Maayong buntag Suarez! Woo! Shout out sa ato ang birthday celebrant na si Papa Tata. Happy 56th birthday po! God bless! I wish you all the best in life. Good health, long life. Happy birthday once again po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy 56th birthday Papa Tata once again po. Hello Uncle Tata. Happy birthday kanimo. I hope kanunay tagaan pa ka o lugang pang mga kahimsog o kabaskog na panglawas o lugang pang mga grasya o panalangin na gikan sa atong labang pagagahon kauban na tibok ng pamilya. Unta sa kanunay kang mamalipayon o ana sa mayong kahimtang o ang Dios maanakan mo kanunay mag-uban sa kanyo o I hope karon sa imong adlaw na tawhan kamo kanunay magmalipayon. I hope daghan pang katuigan na birthday alang kanimo. Pasud ko happy birthday kanimo po sa pag-call. God bless sa inyo mga tanan. Salamat. Enjoy your day, Uncle. Happy birthday. Salamat. Uncle, happy birthday. Ang tatagaan pa kag maayong panglawas. Happy birthday, Uncle. More birthday to come in. Unta na tagyaan pa kag taas pa na kinabuhi sa Ginoo. Enjoy your day, Uncle. Hi Uncle Tata, mayong gabi. I'm Jake. Happy 56th birthday. Ang kanunay yung kahimsog na panglawas ang mga ginaampo, kanunay sa imo ug sa imong pamilya. Another day, another birthday, another year na maging malipayon, inubanan sa imong pamilya. Once again, happy birthday. Hi Uncle Tata, happy 56th birthday. Wish na ko sa imo. Ihop tigaan pa kas Ginoo tas pa ka kinabuhi padayon sa pagkabuutan and more. Happy birthday Uncle, unta daghan pag birthday nga moabot sa imong kinabuhi and more blessings to come og I hope nga tigaan pa ka sa Ginoo og taas pa nga kinabuhi. Again, happy birthday Uncle. Happy birthday, Uncle. Wish na ko sa imo kay more birthday to come and more candles to blow on. I hope nga tagan ba ka ni Lord og taas nga kinabuhi ba sa mong family and once again, happy birthday. Birthday, Uncle. More birthdays to come and always good health. Og thank you kaayo sa imong kaayo sa amoa. Og again, happy birthday, Uncle. Mayong utto ninyong panandihan. Kalinagay kang Pads Abrasaldo nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan. Happy birthday Pads. Hinaot ko nga ikaw magmalipayon sa imong birthday ug daghan pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi Pads. Ug hinaot ko nga ikaw magmalipayon sa imong adlaw nga natawhan ug ang Ginoo kanunay magauban kanimo Pads. Ug hinaot ko nga ikaw hatagan og mayong panglawas ug kaninyong tanan diha. Ug labi na gid kang Mark belated happy birthday. Hello Uncle Tata, happy birthday. Pray this year brings joy and endless happiness. God bless. Hi Uncle Tata, happy 56th birthday. I hope nag-enjoy ka sa imong adlaw nga natawhan uban ang imong pamilya o more blessings pa unta. God bless. Maayong buntag, Uncle Tata. My name is Cleese. Ako sa amigo ni Mark. And we want to greet you a happy birthday. So my wish for you is for you to have more birthday cakes to blow, happy family, and a happy life. Uncle Tata, isa ka sa examples o sa kamayong amahan. Napadako nimo ang akong amigo nga si Mark nga very responsible og buutan pod nga amigo og usa ka padre de pamilya na pod karon. So sa tanang kakulian o mga tanang problema sa kinabuhi, kabalo ko anaa diha si Mark for you, to support you, to help you, and he will always be there for your family as well. So again, once again, happy 56th birthday and enjoy your day. Hello po Tata, happy birthday po sa inyo. More blessings and more birthdays po. And sana po ay pagkaloban po kayo ng malakas at matibay na pangatawan para sa araw-araw. God bless po sa inyo. Hello Sir Tata, happy birthday. May good day ko sa mga anak.
wala pa tayo nakita personally, pero kabalo ko nga sa kamayo nga amahan sa iya ha, kay imong anak sobra kamayo. So God bless you sir, more birthdays to come, stay healthy, o tapon makita ta. See you sir, God bless. Happy 56th birthday to you, Uncle Tata. May this year bring you abundant blessings, happiness, and cherished moments with your loved ones. Your guidance and wisdom have shaped Mark John into a responsible father, a loving partner, and a very good friend. You are truly an inspiration to your family. Enjoy your special day, and again, happy birthday to you. Hello po, Tito Tata. Happy 56th birthday po. Akong prayer para sa imo ha is for God to give you more healthy years to come, happiness and joy and safety for you and your family. And stay dancing as always, and stay happy and always praise God. And we are one with you, thanking God for the gift of life. Happy birthday, Auntie! Happy birthday, Noy! I hope na taas pa yung kinabuhi. Maraming pa-blessings na mabot sa mong kinabuhi. Happy birthday, Noy! Happy birthday, Papa Lo. Salamat sa ag-alaga sa among tapos dito ang gabi mo ayo. Kung wala kasi, kung dili mo laag si Mama sa piligan, kung kamera doon ha, kamo kaya ang pagkantay sa mga bata kami. No, happy birthday. Happy birthday, Papa Lo.